Hk'e te leh, laˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kuˉ laˇ ve hk'a shuˍ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˆ ve hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh bvuhˬ sheˍ yaˇ ceˇ mehˍ. G'awˇ tcuh laˇ ce hk'e te leh bvuhˬ sheˍ. Hk'e te bvuhˬ teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ piˇ laꞈ yeˬ, g'awˇ laꞈ ngawˬ ngaˇ hk'aˬ ve hpaˇ g'awˇ tcuh leh hk'aˬ hpaˇ bvuhˬ le, oˇ ve hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ oˇ ve haꞈ yuˬ loˬ leh k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve hk'a shuˍ, yehˇ teˇ hpaˍ le la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh yuˬ ve yaˇ oˬ. Hk'e te yehˇ hpeh yuˬ g'a ve hk'e yehˇ pa taw leh, awˬ laꞈ ve yawˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ oˇ ve hpaˇ ceˇ taw leh yawˇ ve a daꞈ pawˇ toˇ yeˬ g'aw leh, hkiˉ sheˍ shuˍ ve naˍ pon teˇ maˇ paˆ hk'a piˇ ve ceˇ. Awˬ ceh maˇ mehˍ, taˇ law mehˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw chaw laˬ yehˇ k'ai yaˇ mehˍ. Nehˉ liˇ kaꞈ kaˇ cawˬ yaˇ hk'e liˇ, teˇ htaˇ teˇ htaˇ ceh hk'a taiˉ ngawˬ ceh yaˇ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le oˇ ve, Peˍtruˆ nyi hk'e taˇ te leh k'oˆ leh, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh te leh naˍ pon haꞈ k'awꞈ g'awˇ leh, chaw ve hpaˇ ve naˍ pon haꞈ k'awꞈ tcuh nawˇ ve ceˇ ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ tcuh nawˇ yaˇ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Peˍtruˆ, nawˬ kanˉ te yaw yaˇ awˬ hk'aw lo a tehꞈ haꞈ taˍ yehˇ mehˍ, a tehꞈ yehˇ ve, a tehꞈ haꞈ g'a suh lawˬ leh k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh chehˇ ve leh jawˇmawˇ geh lo k'ai ce yaˇ oˬ. Teˇ g'uiˬ shiˍ mvuhˇ hpiˇ teˇ haˉ maˇ ve hpeh teh chi leh shu kaˇ oˇ naˍ leh kaˇ oˇ kuˇ kiˇ leh kaˇ oˇ teˇ geh teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ teˇ haˉ, teˇ g'uiˬ shiˍ mvuhˇ hpiˇ teˇ haˉ maˇ zuhꞈ miˬ maˇ kaꞈ. Mvuhˇ shawˍ teˇ naˆ heˉ naˍ liꞈ gaˇ htaˇ, yehˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh lo k'ai ce yaˇ oˬ. Hk'e te jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ nu leh yawˇ te yaˇ lehˬ yawˇ k'oˆ yeˬ, chi hpaˇ hpehˇ piˇ ve, jawˇmawˇ haꞈ yawˇ hpawˇ a yehˇ Hkriꞈ yaˇ, a hehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te pa taw leh, Yeˍsuˆ ve Baˍraˍbaˆ haꞈ g'awˬ hpehˇ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laꞈ ka hkawˇ lo htaꞈ kiˬ tuˬ heh taw chi pa taw shiˍ tawˆ ve ce yaˇ oˬ. Leh yaˇ k'o kaˬ lo, a hehˉ shiˍ tawˆ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'oˆ laˬ le g'uˇ ve shiˍ leh k'ai chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ maˇ te shaˉ suhˍ maˇ, ka naˉ neh 32 maˇ te leh, 51 hk'e ceh g'aw tuˬ yaˇ oˬ. Leh nehˉ liˇ g'aw k'ai laˬ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu chi ve teˇ tawn piˇ teˇ tawn dawˇ ngaw tawˇ mehˍ, liꞈ hpu taˇ taˇ yuˬ taˍ, liꞈ hpu chi ve g'aw leh ka neh ngaw laˬ. A miˇ ve te ve, ngaˬ ve nu ha ma ngaw haw yaˇ nyi liꞈ hpu a ngaw leh tuˬ leh te yaˇ oˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ce yaˇ oˬ. Ka naˉ neh 32 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai leh, yawˇ hui dawˇ k'ai chehˇ htaˇ, Siˉmonˍ meh ve Kuˇreˍneˍ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ niˉ leh Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˉ tcuh ve yoˬ. Kawˇlaˍkawˇtaˉ meh ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui gaˬ la ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Uˉ koˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˇ ve naˉ tsuhˇ hkawꞈ taˍ ve aˉ pehˉ meuˇ g'uiˬ yawˇ htaꞈ taw piˇ ve htawˇ, yawˇ lehˬ nyi leh, nyi sheˍ leh maˇ dawˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu peuˬ htaˇ, yawˇ hui kuˇ htaꞈ kuˇ daꞈ leh, yawˇ ve g'uiˬ kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui oˇ kaˬ lo mui leh yawˇ htaꞈ shaw taˍ ve yoˬ. Chaw chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve liꞈ yawˇ hui bvuhꞈ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo neh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh chaw hk'oˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ pa teˇ g'aˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve yoˬ. K'ai chehˇ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˉ kuˉ leh, a shu yawˇ ve uˉ k'oˍ hiˉ leh k'oˆ ve, bon yehˬ nuˉ htaꞈ te luˬ leh, shehˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve g'a ve chaw, nawˬ awˬ to htaꞈ ponˬ piˇ-oˆ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ la-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ hui lehˬ, liꞈ bvuhꞈ pa leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ k'uˉ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ la piˇ sheˍ. Oˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ lawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw hk'oˆ nyiˇ g'aˇ htawˇ, oˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ htaˇ kaꞈ taꞈ htaˇ kaꞈ tanˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˉ naˍ riˍ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˉ hoꞈ leh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˉ naˍ riˍ gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, Eˇliˇ, Eˇliˇ, maˍlaˍ saˍbaˉtaˍniˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ oˇ kaˬ lo g'uˇ cehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, teˇ hpaˍ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, chi hpaˇ lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ teˇ cawˬ haˉ g'uiˇ k'ai leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˬ teˇ maˬ htaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lo taˍ htaꞈ chuˉ leh yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Taˇ te sheˍ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ leh naˍ nyi taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh teˇ pawˆ g'awˬ kuˬ leh sha cheˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpa kaˍ lehˬ, awˬ na teˇ taw te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ neˇ hkuˇ tcuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e taw, k'oˆ ce yaˇ, Yeˍsuˆ shiˍ k'ai leh, yaˇ k'aw kaˬ lo k'ai tuˬ htaˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ ve shiˍ leh kanˉ piˇ leh hk'e te leh, laꞈ kaꞈ hui taˇ viˉ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ pa taw leh, a ciˉ maˇ kuˉ yeˬ, Siˉmonˍ meh ce Kuˇreˍneˍ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ kaꞈ taˉ tcuh sheˍ ce. Heh shiˍ leh hk'e te taˉ tcuh leh, g'awˇ laꞈ k'awꞈ taˉ kehˬ htaˇ lo k'ai tcuh sheˍ. Uˉ lo htaˇ ki laˬ, shiˍ ve leh uˉ htaˇ ki laˬ leh, ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ suh ve ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ chi ve, yehˇ mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ, Friday, mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ mehˍ. Iˉ oˇ hk'aw htaˇ Piˉlaꞈ yehˬ tawˇ tawˇ g'uˇ daˇ ce yaˇ-oˬ. Kawˇ naˍ riˍ gaˇ leh yehˬ tawˇ cheˇ ce yaˇ-oˬ. 9 gaˇ leh, 9 o'clock gaˇ leh, Yeˍsuˆ a laꞈ kaꞈ hk'aw lo htaˇ ve-oˬ, Baˍraˍbaˆ ha g'awˬ hpehˇ hk'a ve-oˬ, chaw hk'awˇ nu leh miˬguiˬ chi ve peuˬ ve jawˇmawˇ hpawˇ shehˍ hpaˇ chi ve awˬ hpehˇ hk'a ve-oˬ. G'uˇ leh heh tawˇ cheˇ a pa taw leh, kawˇ naˍ riˍ gaˇ leh tawˇ cheˇ, kawˇ naˍ riˍ gaˇ leh shiˍ ve leh, yehˇ laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo htaꞈ tuˬ ve yaˇ-oˬ ce. Leh 9 o'clock hk'e te leh 9 te leh 12 awˬ hk'e ceh awˬ kaꞈ lo Yeˍsuˆ laꞈ kaꞈ htaˇ lo chehˇ chehˇ ye mehˍ. Shehˆ naˍ leh 9, 9, 10, 11, 12, shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˇ Yeˍsuˆ naˉ lo laꞈ kaꞈ htaˇ lo chehˇ chehˇ ye. Hk'e te leh 12 naˍ riˍ, 12 o'clock gaˇ htaˇ, miˬguiˬ chi ve teˇ pawˆ leh hk'aˬ nehˬ awˬ naˉ tuˉ hpehˇ ve ye ce. Mvuhˇ hk'aˬ nehˬ awˬ mvuhˇ k'aw, awˬ keh shiˉ shaw mvuhˇ gaˇ leh, miˬguiˬ chi ve hk'aˬ nehˬ hk'aˬ piˇ ve leh taˇ k'aw taˇ mehˍ awˬ naˉ tuˉ nu hpehˇ ve ce.